Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Akhussu bidzikri wat ta'zim ajunan sè molja Kiai Haji Ahmad Fauzi Hasbullah, ajunan sè molja Kiai Haji Hanafi Hasbullah, ajunan sè molja Kiai Abdul Qadir Syakir, tor sadhâjâ kiai sè alèngghi è pasemowan molja pagi arè samangkèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja dua keluarga besan, bisan lakè' sareng bisan binè', sè samangkèn ampon mengantarkan dua potra-potraèpon kaangghuy memasuki sèttong kehidupan baru, kehidupan berkeluarga, èngghi ka'dinto Nanda Nafira Indriana, S.Pd., sareng Muhammad Nurul Jadid, S.E. Lar moghâ dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Sè molja sadhâjâ rombongan majelis sholawat dari An-Nasyi'in ini dengan vokalis teralpo. Nèser dâlâ. Sowarana dâlâ para' ghâ' ta' dhugghâ. Capo' molotan. Èngghi, premanan. Premanan molot panè. Osama bânnya' maca sholawat asakalangkong ka Kanjeng Nabi, onjhângan ta' bu-ambu. Sadhâjâ para rabu, hadirin rahimakumullah. Mangkèn Jum'at, singkat pamator. Para rabu, sifat asli manossa ka'dinto, otabâ ca'èpon bhâsa na'-kana' mangkèn, karakter manossa ka'dinto sèttong bân sèttongnga pastè ta' padâ. Sala sèttong tandhâ kaagunganèpon Allah, tandhâ kamolja'anèpon Allah, Allah ka'dinto nyèpta manossa ikhtilaful alwan, ikhtilaful alsinah, bhâsana ta' padâ, bârna kolè'na ta' padâ. Jhughân ka'dinto sifatta ta' padâ. Jenis kelamin jhughân ta' padâ. Sampè' para rabu dhâri sakèng ta' padâna, ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi adu'a dhimèn neng Masjid Ijabah sè mangkèn bâdâ è Madinah. Ka'dinto para rabu du'ana nyo'ona ommat abdhina paakorraghi sadhâjâ. Ètolak. Sajân la kodhu ta' akor, kan. Kan tello' parmènta'anna. Nyo'ona ommat abdhina jhâ' pamatè kalaparan, ètarèma. Nèka ghu-lagghu ta' alako nèka la nèngtèng. Marèn la dhâ'ârâ. Ento, jelas ka'dinto. Itu parnyo'ona Nabi. Masjid Bani Muawiyah. Kèng mangkèn èsebbhut Masjid Ijabah. Nèka tanya ka Ki Abdul Qadir Syakir rèng umroh malolo ta' ambu sakalè. Orèng Haji Her, Haji Her. CV mana? PT Himawa, Himawa. Iya kan? Ya kan, nèka kan anu, endorse nih. Endorse. Endorse. Promosi. Èngghi, pon. Himawa. Dua, parnyo'ona Kanjeng Nabi, nyo'ona ommat abdhina jhâ' pamatè tasellem kabbhi. Tercapai. Bhunten ta' kabbhi. Sebagian kan? Nah, tsunami, sebagian ta' sampè' dâpa' ka'dinto. La tello' nèka. Nyo'ona ommat abdhina, nèka Nabbhi sè èkapèkkèr. Nyo'ona ommat abdhina ka'dinto paakorraghi. Jhâ' bâta bhidhâ, ta' bisa. Nolak. Dhâddhi marèn pèlèyan mon bhidhâ. Neng-neng. La biyasa mon. Sampèyan jangan memaksakan kehendak orang. La bhidhâ bâdâ remma. Kan èngghi, kan? Bâdâ sè ollè dâri sè nèka, kan sè nèka, kan? Bâdâ sè ollè dâri nèka. Yâ, papadâ jhâ' rèng sè aberri' ta' padâ. Yâ, kan rahasia umum nè, rahasia. Bukan èngghi. Lho, napa kaulâ mator-mator du-ngandhu semmo jhâ' rèng lagi sè nèka mangkèn ampon. Tèghâl ampon, tèghâl neng-neng. Anapa ghi' ma' mèlè nèka mana? La neng-neng. Prinsipnya berbeda-beda. Sudahlah, biar. Nèka Nabbhi, kan? Bânnè Musleh sè usul. Mon Musleh sè usul wajar. Ta' ètarèma, sèra Musleh. Nèka Nabbhi, lho. Ca' kasar, rèng dâlem, Ka'. Rèng dâlem. Dhu matama tor rèng dâlem Nabbhi, jhâ' rèng Nabbhi nèka nèng-nèng dhibi'. Èngghi, kan? Èngghi. Isfa' tusyaffa'. Lah, sapa sè pondhut bân-bân tolongè la, ya la, kan nèng-nèng dhibi'. Nèka la zat termulia, manusia termulia, makhluk termulia, kan? Ghi' ta' ètarèma. Apalagi ghun Musleh. Apalagi ghun empiyan. Ya Allah, tarètan paakorraghi, ta' bisa, kan? Malarat mon ta' kèng ollè rahmatta Allah. Biasa perbedaan sudah biasa. Torè matakon, jhâ' kaulâ carèta. Sekelas ulama besar, pentolan Syafi'iyah, pentolanna madhab Syafi'i, Ibnu Hajar, Ibnu Hajar, la Ibnu Hajar, la kelas Ibnu Hajar, bân Imam Romli, nèka ta' langkong nyo'on sapora. Ka'dinto rajina mon semmonan. Imam Romli ka'dinto para rabu soghi. Romli ini kan apa romal panèka? Kan beddhi. Hajar bâto. Sanèka. Nèka beddhi. Bisa mennang ka bâto sanèka karowa. Mon semmonan rajina. Sampè' Ibnu Hajar ka'dinto rajina sampè' ghubâr ka dâlemma. Ta' onèng makè alèm mon pas ta' andi' èko. Mangkana nyaè nè ta' nèng papolong bân nyaè laèn. Ghulâ lakar ta' anu. Lah, lah, jhâ' long-polongan. Apa biyasa? Mon apolong bân sè laèn. Tako' abâs-ngabâs ghuru nè. Ngabâs permata, apa pelengngen dâ' kèya. Apa perèyan ka ghulâ. Tèghâl, ta' patè anu bân ghulâ. Dina-dina entar ka tamoy sè sabiyasa, bâ, jhâ' long-polongan. Ko' ta' kowat, pas ngabâs ettas branded, ompama. Ettas bermerek, arghâna 60 juta, 70 juta. Molè, pas nuntut ka ghulâ. Embu' ghi' buru ngangghuy anu, wah, la jârèya pelengngen. Èngghi, kan? Dhika sampè' para rabu Ibnu Hajar ka'dinto sampè' adhâbu, "Anapa lè, Mam?" "Ghulâ todus, Mas. Empèyan alèm. Ghulâ mon semmoni malolo bân rajina Imam Romli." Masa' Romli wah makala ka Hajar, kan? Beddhi makala ka bâto. Lakin Ibnu Hajar wakilah ka'dinto. Ka'dinto Gus Qayyum Lasem sè acarèta. Masa' ta' tao ka Gus Qayyum? Ya tao nèng, namong kèng ta' tao. Sampè' para rabu Ibnu Hajar wah adhâbu, "Torè lè' noro' ka budiyân." "Ka ka'dimma?" "Torè wah noro' ka budiyân." Ka'dinto wah entar ka somor. Somor sè biyasa èanu aèng. Lèbât nyello' aèng, nèng è somor kan. Ka'dinto satèmba langsung èssè emmas. Nèko mon bhuto emmas ghâdhi. Kèng bulâ marèna, sanonto bulâ mator ka ghâdhi. Ponapa? Mèlè Ibnu Hajar napa mèlè emmas? Wah, neng-enneng. Tèghâl mèlè ajunan bhâi, wah. Ya, tapè sè sanèka nèka orang kongko. Tako' mamèlè bulân, mamèlè aèng, kok, ma. Ya, mèlè, anu, tempon, pasaktè ongghu, pasaktè ongghu, pasèpa ongghu. Lah, nèka para rabu. Nèka kellas sè nga' nèka. Dhâddhi, jung-ejjungan biyasa. Ya, ayatnya jelas, torè. "Walau syaa rabbuka laja'alan nasa ummatan wahidah, wa la yazaluna mukhtalifin, wa la yazaluna mukhtalifin, illa man rahima rabbuk." Jhâ' sakènga Pangèranna bâ'na, dâ' Muhammad, adhâddhiyâghi manossa rè bâdâ dhâddhi sèttong manhaj, sèttong ommat. Bisa, tapè sifat manossa rè, "ولا يزالون مختلفين." Mereka itu tidak pernah berhenti berbeda-beda, tidak akan pernah sama. Ta' bisa nèka, kè. Qot'i nèka, mon. Ta' nèng papadâ, tan. Dhu, jhâ' rèng saporana tako' mè' parasaan ghuru sampèyan. Èpasèttonga bârâmma para rabu. Sakerujugan ta' kèra padâ, tan. Ta' padâ, ma' dhâddhi sakerujugan. Satanèyan lajhâng ta' padâ. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Jhâ' ghulâ bân mattowa ta' tao padâ bilân. Torè mon ta' parcajâ, mattowa nèka palèng ta' lebur mon tahlilan èconthèt. Mattowa nèka orèng disiplin. Maèrang korang ètahlili. Dhinèng ghulâ odi' è Blumbungan. Blumbungan kabhuruwân. Dhâri kabhuruwânna è Blumbungan nèka bilân bâdâ orèng cè' jhâjhâna. Ghi' anu, na', Cirusdi enga' sampèyan. Karowa para rabu ka mattowa malolo adhâbu, "Mon du'ana ta' èbâca kabbhi, tambâ'na cabisân marèna." Blumbungan. Oh, nèng ka Blumbungan, ya. Dhâddhi, aderres mon pas lanjhâng sakonè', aderres, mangkèn anu, "Men," bâdâ sanèkan aku. Amin, aro bânnè amin. "Men," sanèkan. Dhâddhi bi' ghulâ cèthot, dhâddhi ghân marè ayat kursi, langsung astagfirullahaladzim, duka, Pak. Napa dhâbuna, Pak? Ghânèka sè nyusun ghânèka orèng wali. Ghânèka ta' bân-sorombân. Mon dhika kèng mon ghâdhiyâ pajhât la nyètthota ghânèka, usaha waliyân bân ghânèka ghâdhiyâ. Wuh, berrâ' nèng mattowa nèka can. Pas adhâbu, "Mon ta' èbâca'a ghânèka," èko dhâbuna mattowa, "mon ta' èbâca'a, korangè bhâi." Sè bâcana bâca pètto', bâca tello'. Mon jhâ' kabhuru. Berrâ' rèya. Ah, ghulâ napa ma' mator sanèka? Mantan kan la molè, wa la bâdâ dhissa'. Ta' kèra ngèdingngaghi kèya, ten. Ghuru pagghun, anu, penekanan, ghuru. Ngomong Jumat, kan. Ghuru akan melakukan KDRT, ghuru, kekerasan dalam rumah tangga, ghuru. Ya kan, mon ta' keras kan èpamolè sè lakè' malah pola. Jhât sè kabhuto sè ras-keras. Dhâddhi nèka para rabu, kaulâ bân panjhennengngan ini untuk disamakan ndak bisa. Maka dhâri ka'dinto kènto. Nah, karena tidak sama, èolang na polè, karena tidak sama, maka terjadilah perjodohan. Panjhennengngan coba, makè bâdâ dhâbu, "Syartul musahabah al-muwafaqah. Inna min syartil musahabah al-muwafaqah." Jâèpon mon terro, ta' langkong. Jâèpon mon terro akanca'a musahabah, kodhu bâdâ muwafaqah, kodhu cocok. Sè cocok nèng mon ta' padâ sifat, mon padâ ta' cocok, ta'. Lemmes padâ lemmessa sanèka, ghuru. Ta' lem dhâddhi rèya. Coba mon bâdâ panitia nga' nèka nè, ta' langkong. Mon bâdâ panitia nga' nèka. Panitia pangajiân, panitia acara nga' nèka. Nèka mon pas tadâ' sè dhâk-maghândhâk, ghuru, ta' marè acarana. Bâdâ la karjâ è kanto nè sè dhâk-maghândhâk kèng ta' alako. Jhât kodhu bâdâ, kan. Mangkè pesantren bâdâ tokang ghuttan, ghuru, kèng ta' alako, to. Bâ mara, kan, kè posisi andi' parlo, mayu. Ma' neng-neng malolo, rè. Pola ta' enga', iyâ. Jhânan bâdâ dhissa'. Ayo, ayo. Kèng gini ta' alako. Kan bâdâ, kan? Bâdâ, kan? La, dicocok ka ghulâ, kan? Sè dhâk-maghândhâk nèka cocok, lho. Mano, mayu. Wah, ngecor è pesantren maksudnya. Mayu, mayu, entar, entar, entar. Kènè' enga'? Aroko' sini. Bagun, bagun, anu, tak masih tak, ghuru, kè posisi, ghuru. Korang ponapa, ghi? Sini, kè, ghuru. Ayo, semmina jadi korang 20. Ghi, korang 20, kana? Mayu. Ini kita tak nyombang, entar. Apa mon tadâ' sè ghârâ, ta' alako, to, lemmes kabbhi. Èngghi kan, èngghi kan? Èngghi. Nèka ompama kelompokan nasyiin, nèka para rabu sholawat nèka. Kan yojhâng menono. Nèka kan bâdâ sè lemit, bâdâ sè. Èngghi bâdâ nèka. Sè orèng la mangkadhâ ghi' mandiyâ, sè nèka. Bâdâ, kodhu bâdâ sè ghândhâk, rè. Marèn popo bengko, ban. Popo bengko, ban. Limit bâdâ sè, kodhu bâdâ sè sènèngnga. Lah, itu pas bâdâ carèta, mon bhidhâ, kodhu bâdâ carèta. Mon dâ-padâ carètana. Ada carèta. Nah, pahami nèka judhu nèka mènabi nga' ka'dinto, insyaallah salamet. Dhâddhi mon terro orèng lakè' èpapadâ'â sifatta sè binè' bân sè lakè', ghân bilâ ta' bisa. Ta' bisa. Nyarè judhu ka kamma sampèyan. Pas sè binè' kodhu èpapadâ'â bân sè lakè', ta' bisa. Nyarè judhu ka kamma. Jhân kodhu ta' padâ. Ghârâ-ghârâ ta' padâ nèka. Nèka kalako. Enga' dhân ghulâ panèka la kalowar morok. Dâpa' ka roma paghi' emba' orèng ghi' soro morok, morok. Pas binè ghulâ morok malolo, morok malolo, morok malolo. Bilâ sè tatemmo? Dhâddhi bhitan ghulâ pajhât la ta' èbâghi. Dina bâghi ka ustadzah. Bân jhâ' la morok. Neng, neng, neng. Ko' bilâ dâteng bân sè bâdâ. Ah. Apa ta' iyâ, kè? Mbah morok kabbhi. Morok kabbhi, ana ustadzah bâjâr, bâjâr. Sè penting bân sistem pesantren, bâdâ iyâ, bâdâ iyâ, bâjâr bâ'ân jadi. Oh, jhâ' wah, kabbhi. Alah, pon. Dâ' mes-melemmes, sakadhân bâdân panèka. Karowan, sè lakè' dhâddhi pegawai, sè binè' dhâddhi pegawai, ta' lè-molè dâri kantor. Bâ musibah, kan? Bâ ongghu. Sè tadâ' remma. Dhâddhi, makè lemmet, anu, ghuru, jhâ' nyarè sè jabatan sè sama, sè mabâ'ân, sè ta' patè sibuk kèya ghuru, nah. Èngghi, khawatir para rabu, ta' ko' dhika ta' toman nyapa karena sibuk, sèttongnga ta' toman nyapa karena sibuk. Mon paèsapa orèng. Kan orang yang selalu ada itu pasti mengalahkan orang yang hanya bilang cinta. Apa, wah, mantong ini kata masom. Berarti kèng cè' compet dong. Èngghi, kan? Nah, anapa ma' bhidhâ? Nah, è dâlem sèttong ayat, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Ahum yaqsimuna rahmata rabbik. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." Nèka mahallus syahid ayat berikutnya. Terrosanna ayat nèka, "Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya." Sukhriya. Apakah mereka yang membagi-bagi rahmat Tuhanmu itu? Ain nubuwah mon nèng tafsir Jalalain. Apa rowa sè madhâddhi nabbhi jârèya, bân? Enjâ' bânnè. Engko', dhâbuna Allah. Engko' sè agi-magiya masalah urusan ma'isyah nèng è dhunnya rè. Bâdâ sè mèskèn, bâdâ sè soghi, bâdâ sè mèskèn, bâdâ sè soghi, bâdâ sè mèskèn, bâdâ soghi, bâdâ soghi, bâdâ sè mèskèn. Sanèka. Pastè bâdâ jârèya. "Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'd." Arèya bâdâ sè èpatèngghiyân bi' ko' dârâjhâddhâ dibandingkan sè laèn. Darajat. Dhâddhi, "Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat." Dârâjhât bâdâ sè èpatèngghiyân bân ko'. Bâdâ sè pamabâ'ân, bâdâ sè tèngghiyân, bâdâ sè pamabâ'ân. Arapa polana? "Liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya." Karena biar saling membantu. Paham? Nèka Ji Yasir, sè andi' obâng nèka. Nèka bân pesantren korang, pas ngoca', pas anu, "Tèghâl jeddhing napa can ghulâ, ra?" Kan sanèka. Jadi kan, bâdâ sè panèka, kodhu bâdâ sè nèka. Amon pas dhâddhi kèyaè kabbhi, sèra santrèna. Mon pas dhâddhi rèng soghi kabbhi, saporana. Mon pas dhâddhi rèng soghi kabbhi, saporana. Sèra sè ro-soro. Mon pas tadâ' sè soghi, sèra sè majârâ. Kan sanèka, kan? Lah, sè lakè' bân sè binè' sanèka kèya. Mangkèn rèng lakè' bilâ pènter, cerdas luar biasa. Jhâ' nyarèaghi sè rèng binè' sè cerdas luar biasa. Ampon, yâ. Adebat malolo jârèya. Menurut, dâ' iyâ. Abâri bilâ sè ngandungnga. Hah? Èngghi? Saporana, saporana. Dâ' remma ghi' sè mator kèng tako' cangkolan ghulâ ka rajina Kanjeng Nabi. Kè, èngghi, bânnè urusan ghâmpèyan, tè. Ka Nabi ghulâ. Èngghi, èngghi lho. Yang tidak banyak tanya itu, yang melayani itu siapa? Kan Khadijah. Coba, Sayyidatina Khadijah ini tidak banyak tanya, tapi melayani. Sayyidatina Aisyah atanya malolo. Atanya malolo. Kan sampai Sayyidatina Aisyah itu atanya malolo. Sini. Atanya malolo. Cerdas lah, kan. Kèng mon Sayyidatina Khadijah ka'dinto alayanin. Bilâ la parappa'na è dâlem kabâdâ'ân sossa, Sayyidatina Khadijah ka'dinto. Mon ghulâ wajib narèma telpon nèng makè la jenderal sè kèyaè Paiton. Wajib nèng narèma. Anè kèyaè Paiton. Pusat ya, pusat ya, pusat. Tak bisa. Oke. Sini lagi pidato. Oke. Pusat. Pusat ya. Empiyan makè ghulâ koca' terro alem terro napa la jâi. Sè aberri' èlmo rèya pon. Mon tadâ' rèya ta' bisa jâ, kè. Empiyan makè la menthonga ka ghulâ, pagghun ètarèma telpon mon. Ghulâ makè apidato nèng è kellas bâ' rajâ, umpama kè, tarèma mon ghulâ mon dâri Paiton, ta' bisa jâ. Ta' bisa. Ghulâ makè la paambu apidato. Ondur, polana kèra, ondur kok, kè. Kok mèlèya ghuru ta' mèlèya onjhângan jâ. Èngghi. Ghulâ umpama wah mangkèn èsoro toron bân kèyaè. Toron ka Paiton satèya. Toron kok kè ambu kè. Ta' bisa, perintah pusat, ya. Èngghi, mon sè ngonjhâng ta' kèburu, kan. Ngono, molaè kita andi' èlmo ghulâ ya sè nèka polana. Pon, ta' bisa, kè. Empiyan paalemin orèngnga. Ètolak bân Rasulullah mon cangkolang ka ghuruna. Ta' bisa. Mahabbatus syekh muqaddimatun li mahabbatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cinta ke guru itu adalah pembuka untuk bisa cinta kepada Rasulullah. Mungkin punya lopot nèng nèka, mungkin. Kita, oh, ambu. Lanjut. Yang pelajaran kèya, ya, mulai bisa kebalik aja. Pon. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng panjhennengngan para rabu, dari perbedaan ka'dinto maka kemudian terjadilah satu saling mengisi. Coba, Rasulullah ka'dinto nalèkana ètoronin wahyu pertama, nèka kan seppè' sanèka. Seppè' sanèka. Ya, jhâ' rèng bentuk asli. Ah, ghâllu nabbhi. Malaèkat, kè. Huh, jhâ' nyaman bângètèk. Empiyan, Pak, lagghu katamoyan malaèkat, ma' nyarè lako. Anè èghâllu, èghâllu bentuk asli, lho. Malaèkat Jibril bentuk asli, ghâllu. Pa' ta' ngètèk, kè. Tapè Sayyidatina Khadijah ka'dinto para rabu cerdassa orèng, kèng ta' èocol malolo. Èocol bilâ Nabi dalam keadaan galau. Bunyi wah, nè' sakonè' makalowar hadis, ompama nga' mangkèn nè' sakonè' anu kènto, Bi, menurut Nabi Muhammad, dâ' iyâ, ro, segghut atokar mon dâ' iyâ. Rasulullah kènto bilâ la galau, buru èocol sareng Sayyidatina Khadijah. Pas adhâbu, "Wallah, la yukhzikallahu abada." Demi Allah, ajunan ta' kèra èyèna bân Allah. "Innaka latasilur rahim." Ajunan kènto sè lebur silaturrahim. "Wa tasduqul hadis." Ajunan kènto mon abu-dhâbu jujur, bhunten ta' kèra èyèna bân Allah. "Wa tahmilul kallah." Ajunan kènto mon bâdâ rèng dhi' ta' andi', rèng dhi' ta' andi' ètangghung bân ajunan. Lah nèka ghulâ sè ta' ngèjhâ ponèng kalimat nèka. Tahmilul kallah. Otabâ yahmilul kallah. Nabi nèka kan miskin. Adhâ'âr nèka rang-takorang, tapè yahmilul kallah. Nangghung sè dhi' ta' andi', nèka ghulâ sè ta' ajhâ pon. Coba, Abu Dzarrin Al-Ghifari, maaf, Salman Al-Farisi sè dâri Persia ka'dissa', pendatang, nah, sahabat pendatang, bukan asli Arab. Kènto para rabu pernah èghâllu' bân Nabi bâsânèka, pas tatambu nèka, nèka tatambu, nèka tatambu, tatambu nèng è padhâ'ârânna, pas bâdâ bâtona, pas molar. Ghu, ponapa, kèn? Ponapa, bhunten, ponapa? Ghulâ la molaè bâri' ta' ngakan. Tapi yahmilul kalla, coba. Nabi itu menanggung yang tidak punya, gitu. Contohnya, Ahlus Suffah otabâ Ashabus Suffah sè ta' bhâr-ghubâr nèng è dâlemma Kanjeng Nabi sè èkoca' nèng è Masjid Madinah. Ghuru sè adhâ'ârin Nabi, padahal Nabi rang-rang adhâ'âr. Nèka ghulâ sè ta' dhugghâ. Pas Sayyidatina Khadijah, ghânèka pas Allah ghi' ngèna' ka ajunan, "Bhunten, bhunten." Èkowa. "Wa tu'inu ala nawaibil haq." Ajunan mon bâdâ bhârâng-bhârâng bhendher, nèng è adâ' ajunan ta' toman tako'è. Lho, nèka pas Nabi Muhammad seggher, seggher. Bâdâ polè. Ngghi, ngghi. Ma' bisa tèngghi. Sayyidatina Khadijah nèka ma' pas tao ka aurat, jhâ' rèng ayat ghânèka ayat pertama, lambâ' ghi' dâ' aurat. Ngèrèng, mon ta' parcajâ ajunan, ongghâ ka anu polè, ka Hira, abdhina noro'a. Ngèrèng Sayyidatina Khadijah. Dhâr rabu marèn malaèkat ghânèka kowan. Dhâr rabu. Pas rabu, èpèngkès nèka nè, bettès sakonè' èpèngkès nèka. Paèlang, ka'dissa'. Ta' endâ' ngabâs aurat abdhina, ma' pas tao ka aurat. Jhâ' ayat hijab ghi' ta' toron. Nèka cerdassa Sayyidatina Khadijah. Dhâddhi cerdassa Khadijah ka'dinto bâdâ. Angghep jhâ' sakèng mangkèn, waduh, walina nè. Tembus pandang begitu. Lah nèka ghi' tadâ', Pak, ayat jilbab, hijab tadâ', ma' pas la adhâbu aurat. Enga' Nabi Muhammad sè tè'-dântè'an Sayyidatina Khadijah. Tang lakè rè, Pak, nabi ongghu, yâ. Ghuru sè pas anu bâdâ kacurigaan dhâddhi nabi neng akhir zaman. Tè pas akabin. Tè'-dântè'an 15 taon. Jhâ' dhâri omor 25 ka 40, yâ. Kan 15. Pak, tang lakè, Pak, nabi ongghu. Lah, sèttong bâkto ka'dinto, Sayyidatina Khadijah bâdâ è Ma'la, Rasulullah bâdâ è Misfalah. Misfalah ini tempat rendah. Lah, ka'dinto padâ lomampa, ternyata wah bâdâ ondhem di atasna. Tudhilluhul ghamamah, wal ghamamah qad adhallat. Cè' nyaman Sayyidatina Khadijah wah adhâbu. Nabi tang lakè ro. Nabi tang lakè ro. Padahal ghi' dâ' kabhâr. Jhâ' nabi langsung itu. Nabi tang lakè ro. Anapa? Alam bersahabat. Si. Sajâèpon pendapat ulama-ulama sufi neng Al-Muntakhabat fi Rabitatil Qalbiyah wa Silatir Ruhiyah, apa jawaban? "Al-waliyyu yasturu halahu wal kaunu kulluhu yu'linuhu." Rèng wali nè top-notopèn jhâ' abâ'na rèng wali, tapi ternyata alam yang mengumumkannya. Dhâddhi orèng pareddhu ka Allah ka'dinto, bânnè pas du mapareddhu ngabâlâ engko' pareddhu, tapè alam sè ngabâlâ. Nah, sanèka. Dhâddhi mon bâdâ rèng ghârujughân, ompamana, pas ajhâlân, pas èyatta nè ondhem kabbhi, ghuru ojhâna. Bânnè wali. Kèng mon pas di attas nè ondhem aghâ' pajung rè kan pas noro' ngono sanèka. Ghuru ta' osa anu, pon. Wali, ghuru. Wali. Jhâ' wal kaunu yu'linu. Enga' Kidul Wafi lambâ'. Engko' enga' Kidul Wafi. Ki Hasan Abdul Wafi ghuru dân kaulâ, abâ'na Ki Kholil Nempan. Ki Zainuddin MZ ghuru apa rabu ka Kraksan. Pas ojhân terros. Waduh, apa Kidul Wafi? Ropana Zainuddin MZ nèka ghi' ghântengan ghulâ kèng aliman Ki Zainuddin. Padahal Kidul Wafi la alim orèng. Ghulâ ta' tarèma nèka mon pas anu, ghulâ ta' tarèma nèka mon pas anu, ghulâ kobâsa mon pas èrabuwi Ki Zainuddin. Kèng mon pas ojhân bâdâ remma nèka. Torè, èkowa. Torè, kodhu pon Kidul Wafi. Pas Kidul Wafi adhâbu sanèka. "Ya ardu bla'i," kok enga' bhâi dân ghulâ ayat. "Ya ardu bla'i ma'aki, wa ya sama'u aqli'i, wa ghidal ma'u, wa qudiyal amru, wastawat 'alal judi, wa qila bu'dan lil qaumidh dhalimin." Marè maca nè, waduh, busen. Aku, can ghulâ. Jhâ' ma' mandhi dâ' iyâ Kidul Wafi. Wah, bagian tokang sarang, sarè, sarè, sarè. Kèng mon ghulâ jhân terros. Jhân terros. Oke. Lah kan itu pernah ta' ojhân abit aghâ' mangkèn mriki. Kidul Wafi kènto maos khotbah. Lah, nèng khotbah ka'dissa' akhir ka'dissa' du'ana èberri' du'a non ojhân. Kènto toron dâri masjid terros. Lah kènè' apa ta' wal kaunu kulluhu yu'linuhu? Napa ta' ngomomaghi? Iyâ. Padâ bân Ki As'ad sè posang Ki Hamid Pasuruan. Padâ anonan, ya. Padâ pentolnan, ya. Engko' ma' cè' kerrongnga ka Ki As'ad, yâ, abit. Engko' ma' cè' kerrongnga ka Ki Hamid, yâ, dhâbuna Ki As'ad. Abit ta' tapangghi. Rabu, langsung rabu Ki Hamid. Enjâ', mon Ki Hamid, ma' berlebar ongghu kopèngnga, ko. Yâ, mon Ki As'ad, ma' berlebar ongghu kopèng, jhâ' ghi' buru sè rassana, yâ, la rabu, ko. Pas Ki Hamid adhâbu, "Bânnè kopèng abdhina sè lebar, Kèyaè, ko. Lèsanna ajunan lanjhâng ghâllu." Anapa ghulâ apidato ma' pas èpor-campor nga' nèka? Karena memang profil kehidupan berkeluarga jangan pernah mencontoh selain contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa? Nèka marèna lakè binè nèka mangkèn nèka parappa'na nyaman. Rèng ollè sabulân, 2 bulân. Dâ' budi nè. Perbedaan pasti ada. Perbedaan pasti ada. Dhâddhi artèna napa? Sènga' mon berbeda-beda, sènga' sè lakè' sè binè, jhâ' malolo ghâridhu. Ma' dâ' iyâ, ma' dâ' iyâ, ma' kasta kowan. Ampon. Maju, maju. Maju, maju. Makè lè dâ' maju, maju. Jhâ' ghi' nyorot polè. Maju. Ghi' padâ, anu, mon terro ollèya bidadari, Soro asolat tahajjud. Mon atahajjud malolo ca'na bâdâ dhâbu, bidadari nèko la mator cèpon ka Allah. Bilâ ma' ghun ro-terro, ya Allah, pamatèyaghi kènto. Abdhina terro dhuli apolong, ya, kowa. Pas èkèdhing tako' pandhâ omor, pas nyorot ta' tahajjud. Maju, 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 jhâ' tek-ngètek. Ampon, mara rabu. Dhâddhi du'aaghin, pompong nèka Jum'at. Sampèyan nèka mangkèn nèka kenapa sè èkalako nèka? Parappa'na nyerèdhâp ka Kanjeng Nabi. Kan mangkèn amal nèka parappa'na èpatao ka Kanjeng Nabi. Arè Jum'at mangkèn, ngastètè sampèyan. Mon alakowa dhusa, antos ka lagghu' bhâi. Todus, kè. Oh, todus, kè. Ongghu todus ka Kanjeng Nabi mon Jum'at jhâ' andi' ghâllu. Mon nyongngo'an ora, lagghu' sèttong bhâi. Todus, kè, todus, kè. Mangkèn nèka jhât khusus, khusus VVIP ommat Nabi Muhammad èpatao kabbhi. Dhâddhi bilâ alako dhusa, èpènta'aghi sapora sareng Nabi, nangès dhâlâ. Mènabi alako bhâghus, bhunga. Dhâddhi sampèyan mangkèn parappa'na alako bhâghus, alhamdulillah. Alhamdulillah. Anu, soro dhuli ghâbây. Jum'at, Jum'at, Jum'at. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam, èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Dalam hidup terkadang kenyataan berbanding berbalik dengan harapan. Sè katerro sehat, kadhâng-kadhâng sè dâteng sakè'. Kita berdagang, kita bertani, usaha bisnis yang kita harapkan untung dan hasil. Nèka terkadang dalam kenyataannya jhân bhâjheng lako malah abâ' jhân rajâ otang. Alhamdulillah, bhâko taon mangkèn èparèngè hasèl. Alhamdulillah. Makanya saya bawa sekarang salah satu direktur BM yang kemudian mengangkat derajat para petani sampai mangkèn arghâ nèka stabil. Saya bawa Haji Her. Ghulâ ghellâ' istirahat ka'issa sebenarnya cuma ingin melihat sehat apa enjâ' Ji Her. Sebab bhândhâ la kadhung bânnya' kalowar molaè ri'bâ. Dan alhamdulillah beliau, ghulâ berangkat dari ka'dissa, dari Brumbungan, dari BM, dari kantor, dari gudang ka'issa. Dan beliau luar biasa mangkèn mengeluarkan mobil dari almarhum Kiai Haji Abdurrahman Wahid yang pernah viral. Jadi sedan almarhum Gus Dur nèka èkèbâ ka'anto bângghul. Makanya kemudian saya buat video-video kecil, saya masukkan di FB, di TikTok, napa? Kayak ini luar biasa. Yang pernah viral dulu, èrè-sarè motor, ternyata bâdâ è ka'anto mobil Gus Dur nèka. Bâdâ Ji Her, mangkana keramat Gus Dur buru ka Ji Her, ta' buru ka ghulâ. Makanya alhamdulillah saya bawa hari ini. Dan saya bawa beliau sebenarnya dalam rangka pertama juga adu'aaghina. Moga-moga sadhâjâ pengusaha, termasuk beliaunya bân petani yang ada di Pamekasan, terlebih seluruh Madura. Moga-moga keberkahan dan hasilnya mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, salam itu adalah doa keselamatan. Mèlana para rabu sadhâjâ, kalau ada orang mengatakan salam, nèka harus menjawab secara tegas, jujur. "Waalaikumsalam, èngghi kèyaè, moga-moga padâ èpasalamet." Kenapa? "Al-insanu bitafkir, wallahu bitakdir." Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya usaha tetap dari Allah. Nèka harus kita sadari. Mèlana manossa kodhu memperbanyak doa. "Wa iyyastaghisu fastaghasu fastajaba lakum." Kalau kita selalu memohon, gagal, memohon lagi, jatuh, kita bangun lagi, kerja, barengin dengan doa. Fastajaba lakum, maka suatu saat Allah akan mengijabah, akan mengabulkan apa yang kita minta. Amin ya rabbal. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadaratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, akhussu bidzikri hadir saat ini Raisul Ma'had Pondok Pesantren An-Nasyiin Grujugan, beliaunya Kiai Haji Ahmad Fauzi Hasbullah, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi beserta keluarga. Ada juga Haji Khairul Umam, Direktur PT Bawang Emas, yang saya banggakan, Haji Yakub, termasuk juga Direktur PT Sumur Mas Group. Ka'dimma Haji Yakub? Oh, adiknya juga. PT Bawang Emas. Mon orèng soghi nèka biyasa dheng-ghândheng, Cek. Karena perawatan tubuhnya beda, gitu. Mon ghulâ bân sampèyan nèka celleng molos, kèna sè ajemmor ka anu malolo. Ajemmor bhâkona malolo, Cek. Alhamdulillah, ada tuan rumah, Haji Nuruddin dan Sela, yang tentu hari ini cukup berbahagia. Dan ada dari jajaran TNI Polri, jelasnya dari Kapolres, dari Polsek, ya, Larangan. Termasuk ada Babinsa juga yang kita banggakan bersama, Jami Hadrah namanya, An-Nasyiin. Alhamdulillah, barakallahu lakum kulluh. Para hadirin sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Berbicara persoalan maulid nèka, para rabu, ghulâ terros terrang bisaos. Kemarin kan ada yang mengatakan, "Jhâ' è Mekka ta' amolot, Kè Malik." 25 hari yang lalu, ghulâ pon amolot è Mekka, nèka kabâlâ. Yang ngundang saya IKAMA, Ikatan Keluarga Madura di Arab Saudi. Tempatnya ditaruh di kilometer Asyar, di Jeddah. 28.000 orang, 28.000 orang sè hadir. Dan seluruhnya berselawat. Nyarèng bânnè tek-ngètek ka'nèka. Sallallahu gitu loh. Oh, ala Muhammad di Jeddah itu. Dhâddhi amolot kèya. Saya diundang ke Riyadh, terakhir di Al-Qiyah. Al-Qiyah itu di kota Mekah. Yang mengundang kaulâ APUH, Asosiasi Penyelenggara Haji dan Umroh se-Arab Saudi, 8.000 orang, dan saya sempat melantik. Dhâddhi amolot jhughân, Pak. Ghulâ pon dari Kalimantan sampai ka ka'anto. Tapi persiapan-persiapannya yang paling luar biasa nèka, sè ghulâ pas cè' nyamana tèdung nèka mangkèn neng ghudhângnga Jihir. Pas tennang, pèkkèran nèka cellep. Nyanyian karaoke ghulâ ghi' buru bân Jihir. La padâ pelengngen ghuru la dâ' remma polè. Abâ' mèkkèr dhunnya rè la pelengngen, Bu, abâ' bhender. Apa èparèngè tennang. Alhamdulillah. Untuk urusan maulid sebenarnya tidak ada sesuatu yang harus kita perdebatkan kembali. Ada hadis Nabi yang menyatakan, "Man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sapa orang yang mengagungkan kelahiranku, kata Nabi, sapa orèng sè amolja'aghi tang kalahiran, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah, maka aku pastikan dirinya ollè syafaat engko' bâgi è arè kiamat. Ter-terima lagi. Jika sè penting. Yang kedua, untuk urusan berkat-berkat yang kita keluarkan untuk pengajian, ada hadis juga, "Man anfaqa dirhaman fi maulidi." Sapa-sapa orang yang mengeluarkan 1 dirham saja, menafkahkan hartanya 1 dirham saja, untuk kepentingan apa? menghormat kelahiran Ghustè Kanjeng, faka'annama anfaqa jabalan min dzahabin fi sabilillah. 1 dirham adalah bentuk terkecil keuangan. Makalowar 1 dirham untuk kepentingan maulid, maka dia seperti mengeluarkan gunung emas di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri katarèma'aghi, ya. Mangkana, paling tidak, bân molod, ayo pakalowar nga' rèya, rèya. Jhâ' ghumpa' onjhângan malolo, ya. Nyarè berkat sè jâ-rajâ malolo enten. Empèyan andi' ghedhâng, tombu, andi' pao, misalla, abuwâ, kala', potthèk. Bâgi ka tatangghâ mabârâ', matèmor, katakan, "Apa, Bu'? Ma' sadhâka nga' rè bân ma' ta' biyasana?" Sebagai bentuk ekspresi kecintaan engko' atas lahirnya Ghustè Kanjeng. Itu loh, bentuk terkecil. Nafkahkan ini, harta benda keluarkan untuk kepentingan, sèttong, menghormat kelahiranna Ghustè Kanjeng. Lalu yang kedua, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani." Barang siapa yang menghidup-hidupkan sunnahku, kata Nabi. Sunnah itu apa? Ma udhifa ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Segala sesuatu yang disandarkan kepada Nabi, apakah itu perkataan Nabi, apakah itu perbuatan Nabi, sejarah perjuangan Nabi, atau syariat yang diajarkan oleh Nabi, kita bicarakan pada saat maulid ini, agar orang semakin paham ajaran Rasulullah dan timbul mahabbah, kecintaan. Ini adalah bentuk menghidupkan sunnah-sunnahnya Rasulullah. "Wa man ahya sunnati faqad ahabbani." Sapa orèng sè dhi'-ngodhi'in tang sunnah, orèng jiyâ berarti cinta ka engko'. "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Bân orèng jiyâ mon cinta ka engko', aku pastikan mereka akan kumpul dengan saya kelak di akhirat, di surganya Allah. Tello' dalil nèka cokop, pon. Mangkana ghulâ bân sampèyan amolod èjâ-kajâ, Pak. Mangkana sampèyan mon terro barokah, perbanyak baca. Mothèk bhâko, sholawat baca. Sallallahu ala Muhammad. Masat bhâko, sallallahu alaihi wasallam. Nampangè bhâko, sallallahu ala Muhammad. Nyambi bhâko ka ghudhâng jihèr, sallallahu alaihi wasallam. Keberkahan. Malaikat yang datang. Orèng mon mabânnya' maca, dâ' iyâ. Èghighiri binè, sholawat baca. Ta' bhâghus orèng alabân ka rèng binè', ta' bhâghus. Kenapa? Karena bukan musuhnya. Ghulâ mon èghighiri ma' nyaèna, ghulâ cè' kaso'on, alhamdulillah. Sabâb tadâ' sè ghighir ka ghulâ, cè'. Èangghep, alhamdulillah, bâdâ sè ghighir ka engko'. Kenapa? "Ma akraman nisa illa karim." Ta' molja orèng lakè' di hadapan Allah kecuali laki-laki yang biasa memuliakan istrinya. Kèdingngaghi rèya. Sampèyan mon alabân ka sè binè', sala sakonè' tapok pas kalènger, bânnè angko sampèyan, tapi Anda hina di hadapan Allah. Dhâddhi mon cè' angko, jhâ' mokol binèna, mattowana mon tapanju' toju' pas torkop neng lowar. Mon ta' èghulur sampèyan neng lowar sè ngoca' angko. Enjâ' san-mèsan èberri' anu rè, sè ghâghâ' sakalè rè. Dhâddhi dâ' remma sè ghâghâ'. "Wala ahanahunna illa la'im." Dan tidak hina laki-laki di hadapan Allah kecuali laki-laki yang biasa menghina istrinya. Karena hakikatnya istri itu adalah bukan hanya titipan mertua, tapi hakikatnya adalah amanah dari Allah Subhanahu. "Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah." Karena sesungguhnya istrimu itu adalah amanah, titipan-titipan Pak Harto hebat, tapi ketika istrinya meninggal, hilang kehebatannya Pak Harto. Coba Anda lihat, dhâddhi binè nè kadhâng-kadhâng nyettok rejhekkè kèya, Pak. Bagaimana kemudian Bapak SBY hebat, tapi ketika kemudian Ani Yudhoyono wafat, hilang kehebatan dia, berkurang. Bagaimana kemudian Habibie hebat, menjadi orang tercerdas dalam kehidupannya. Tapi ketika kemudian Ainun Habibie meninggal, Pak Habibie juga lemah pikirannya. Dhâddhi binè nèka openi, Pak. Empiyan maksodda, jhâ' ghu'-ongghuwân malolo. Berri' dhâ'ârân-dhâ'ârân sè nyaman, deh. Ghulâ ka ma' nyaè nga' nèka. Jarang ghulâ, Bah, matana' ma'na ta' pernah, ten. Selalu saya bungkuskan, kalau saya punya kesempatan, saya bungkuskan apa yang kamu minta, saya bungkus. Terkadang kalau saya punya kesempatan, naik ke mobil, "Dik, ke mana, Kak?" "Ke kota." "Untuk apa?" "Pilih restoran mana yang kamu suka." Dâ' iyâ rowa mon terro ghâmpang rejhekkè. Masa' 20 taon èberri' lop-kolop malolo sè binè'. Èberri' toroy, dun labu. Iyâ odi' mon kaodi'in, Pak. Kèng perkembanganna sè binè' rowa, Pak, lempona bâk-bu kalembun. Ngerset sakonè' akento' sè binè'. Ma' akento', Lè'. Jhâ' parèksa, jhi sala pakan berarti molaè ri'-bâri'na. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, dhâddhi mon èghighiri binè la ta' osa labân. Caranya, perbanyak baca sholawat. Ghulâ nga' nèka. Mon ghighir ma', "Ya Habibi, ya Muhammad, ya Arusal Khafiqaini." Ghellu' ghulâ ma' nyaèna. "Untuk apa sampeyan marah ke aku, Dik? Aku ini suamimu. Jangan kau banding-bandingkan aku dengan mereka." Mabârâ' polana andi' mobil, matèmor polana langkong abângon. Udahlah. Engko' dâirè celleng, Lè'. Wallah, bânnè kèng ngala' wudhu, Lè'. È capo' arè bân arè ko' ta' la-bâlâ ka bâ'na, Lè'. Molong bhâko 2 bulân ko' ta' rè-marè molaè bâri', Lè'. Udahlah, tenang. Kalau aku juga punya kekayaan, apa yang kau minta, insyaallah akan aku belikan, Dik. Anda minta mobil, akan aku belikan. Anda minta bangunan, akan saya bangunkan, Dik. Du'aaghi kaadâ', Dik. Moghâ-moghâ engko' èparèngana soghi bân mendapatkan keberkahan dari Allah. Dâ' iyâ carana, jhâ' anyanyi. Pabânnya' maca, orèng binèna la ngoso', sè lakè' ghi' anyanyi. "Kuda yang mana?" Sèdhâ. Sempat ka pèrèng kan dhâggi' nga' ghi' sè binè'. Jhâ' anyanyi nga' jârèya mon ghighiri binè', pabânnya' maca. Naik sepeda, naik sepeda, mati lampunya. Jalan terus, jalan terus, lambat nyampenya. Si, pèhè tegghu' cangkem sè binè', bagaimana? Bagaimana merayu janda? Arèya, mantol bân bik-cobik dhâggi'. Timang anaknya, timang anaknya, pikul emaknya. Arèya sè madâtengan angin puting beliung. Pabânnya' maca sholawat sebagai mahabbah kecintaan kita kepada Rasulullah. Lalu siapa sosok Kanjeng Nabi ka'dinto, Ki Malik? Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam khairal anbiya. Nabi Muhammad itu adalah paling bagusnya beberapa nabi. Dikatakan khairan, Mas, paling bagus. Ahsanul khalqi khalqan wa khuluqa. Nabi Muhammad itu fisiknya paling bagus. Gagah beliau itu, wa khuluqa, moralitas peradaban akhlaknya jauh lebih bagus daripada nabi-nabi yang lain. Oh, rèya. Kodhu jembhâr, lho, Pak. Ghulâ bân biyân andi' Nabi Muhammad. Jhâ' endâ' ngako ka nabi-nabi sè nyar-anyar nèka. Indonesia bhâi bânnya' nabi-nabi palsu. Selama Nabi Muhammad sèdhâ nèka bânnya'. Ada 16 nabi sè ngako neng Indonesia. Lia Eden, ghâru pernah ngako nabi, rowa. Sholawat, haleluya, dibentuk dengan satu sholawatan, lagu-lagu èpor-campor, èbâ ngako nabi. Nah, makanya namanya Lia, bukan Edan, Eden, jadi asli Eden, Lia Eden. Ada juga Musaddiq Fikri. Musaddiq Fikri dari Sumatera, guru olahraga, dikeluarkan oleh Dinas Pendidikan, apa yang terjadi? Atrakat pas ngako nabi, Musaddiq dia. Masya Allah. Sè èkamengnga' 40 orèng jama'ana rè. Ghi' bâdâ sè parcajâ jhâ' Musaddiq nabi. Empèyan ta' osa parcajâ polè, mon marèna nèka ghi' bâdâ rèng ngako nabi. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam khatamal anbiya. Pon sobung polè pon Kanjeng Nabi nèka. "Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin." Nabi Muhammad adalah penutup beberapa. Dhâddhi makè bâdâ orèng saktè marè nèka, tadâ' ojhân, mènta ojhân, langsung ojhân. Bhâko ghi' ta' tombu, èghettak, pas langsung tombu. Pas kèng ngako nabi, Anda wajib tidak percaya. Wis la, ghân rèya saktèna bâ'na. Tapi kalau Anda mengajak aku percaya kamu menjadi seorang nabi, selamanya aku kèng ta' percaya. Kenapa? Karena Nabi Muhammad adalah nabi yang terakhir yang diutus oleh Allah. Iya. Dhâddhi ontong andi' Nabi Muhammad. Keistimewaannya apa, Ki Malik? Nah, nèka sè penting. Nabi Muhammad nèka padâ manossa biyasa, Pak. Dhâddhi Nabi Muhammad bânnè malaèkat, gitu ya. Bukan dari sama, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sungguh telah saya utus rasul dari jenis kamu. Artinya apa? Sama-sama manusia. Kan soro tendhâ polana padâ manossa Kanjeng Nabi. Tendhâ Kanjeng Nabi. "Muhammadun basyarun la kal basyar." Nabi Muhammad manusia. Basyar, la kal basyar. Kèng perbandingannya ta' padâ bân manossa sè laèn. Apa manusia maksudnya? Makan. Dhâddhi mon Kanjeng Nabi dhâ'âr, empèyan padâ, dhâ'âr kèya. Mon empèyan tèdung, Kanjeng Nabi sama, asarèn jhughân, karena sama-sama manusia. Bedanya satu cuma, kalau Nabi itu sedikit makan, Nabi Muhammad, mon ghulâ bân empèyan sedikit-sedikit makan. Kalau Kanjeng Nabi nèka sedikit tidur, mon empèyan sedikit-sedikit tertidur. Ghânèka pon, lep-kellepan bân mangkèn. Sè kok ghi' buru pidato, la lo'-lo'. Abas berkadhâ, molaè ta' anu. Ma' la bâdâ sè lowang berkat, berarti bâdâ sè kakan ghellâ'. Pon, ngabas ghulâ. An-nazru ala wajhil alim ibadah. Ghân ngabas tok ka rèng alim ibadah. Jhâ' du'-nondu'. Mon du'-nondu' empèyan, tangè dhongghu empèyan marèn. Ngabas, ngabas ghulâ. Para hadir. Du'-nondu' nèka bâdâ duwâ', Pak. Bâdâ nondu' karena tafakkur, mèkkèr dhâbuna kèyaè. Aromasa rajâ dhusa, nyapcap aèng mata, berarti nangès ka Pangèran. Mon du'-nondu' karena tangèdhâ, nyapcap kèya, kèng jâil dhâggi' rè, Pak. Ayo, ayo, ngabas, ngabas. Allahumma shalli ala Muhammad. Salah satu di antaranya apa? Muhammadun basyarun la kal basyar, tidak sama dengan manusia keistimewaannya, bal huwa kal yaquti bainal hajar. Kalau Nabi Muhammad, bal huwa kal yaqut, bagaikan batu permata, dan kita adalah batu biasa. Ghulâ kemarin ada undangan di Kalimantan Barat. Yang menjemput saya di bandara itu ada lima ras golongan. Ada Dayak, ada Bugis, ada Melayu, ada orang Madura. Dan semua nèka napa ghi menampakkan budaya-budayanya ka kaulâ. Orang Bugis nèka atari sambi bâdâ enga' zapin. Dayak langsung amanca' è adâ'na ghulâ. Dhâddhi bâdâ gendhângnga pas amanca'. Ghulâ sial sakalè ghânèka, ya Allah. Kerrès ta' èsambi ghulâ sakalè ghânèka. Masih nyerrang engko' Dayak rèya, ya. Nah, ternyata itu namanya salam penyambutan, persahabatan. Lah, sè Madhurâ rèya nyambi hadrah. Dan pengajian akbar di situ, di Masjid Sungai Cina, tepatnya di Ketapang, Kalimantan Barat, dijaga ketat oleh Brimob. Kenapa? Karena enam ras yang hadir saat itu. Bâdâ Madhurâ, bâdâ Dayak, sè bâdâ. Luar biasa penyambutan nèka. Lah, di situ ada banyak kecobung, ada permata-permata, batu permata yang nilainya juga sama dengan permata. Ghulâ nèngghu, di Martapura banyak, Ki Malik. Kalau perjalanan darat masih agak lama. Coba saya ingin tahu kayak apa kecubung yang bagus di sini. Ada Kapolda Pontianak nèka berri' ka kaulâ. Ini, Ki Malik, ada yang biru laut. Yang biru laut kayak gini ini, yang kecil kayak gini 40 juta, ya. Ada yang 60 juta. Mana lagi? Wah, bâdâ kecubung napanya itu tahu. Oh, kayak gitu. Apa jenis permatanya ada? Ya, tes bâdâ. Ya sudah, yang penting saya tahu. Enggak, Kiai, kalau Kiai mau, gitu. Boh, enggak, saya enggak mau beli itu, saya bilang. Engko' konjhângan ta' sampè' 40 juta rè ollè neng dinna'. Enggak, Kiai, enggak apa-apa. Lah, èbâghi ka engko' rè. Bâdâ mapan, biru laut nèka. Langsung saya hadiahkan untuk Kiai ini, enggak apa-apa. Dhâddhi bâdâ, ta' èangghuy bân ghulâ. Tako' mè' èlang, napa mè' teppan pidato, pas ngantol bâtona ka boko. Ta' konsentrasi ka pidatoan ghulâ, pas nyarè bâto malolo sakalè ghânèka. Dhâddhi mon sè bâk rang-larang, ta' èangghuy jâ' engko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, Nabi mungkin kayak gitu. Lah, saya diperlihatkan jenis permata yang kecil itu bisa menjadi 800 juta. Permata, diamond yang asli, permata, itu ditaruh di dalam kaca, dalam kaca lagi, masih ada berangkasnya malah. Diperlihatkan dari luar. Orang tidak semua bisa mengambil. Kenapa? Mon ta' kèng mellè, ta' kèra bâgi. Kan itu mahal. Ya, mungkin seperti itulah Nabi. Mahal, jenis permatanya luar biasa. Itulah Nabi Muhammad. Kita batu biasa. Kal hajari, bagaikan batu biasa. Berapa? Satrek 8.000 bâ'-abâ'ân. Jadi, mon ghi' èangko', rè' maberrâ' dulu ta' èangko' ghi' panèngghâ'ân neng songay, Pak. Lah, artinya apa? Kok bisa jauh begitu, Kiai? Satu, akhlak dan ibadahnya beda. Salah satu di antaranya, Kanjeng Nabi nèka abdan syakura, manusia yang pandai bersyukur kepada Allah. Sanajjân Nabi punya jaminan surga, "Liyutahhirakum tathira," bersih tanpa dosa, maksum Nabi, terpelihara dari dosa. Tapi Kanjeng Nabi tetap istiqomah melaksanakan, bânnè pas dina sholat. Padahal pon jaminan sowarghâ. Kalau malam qiyamul lail, Nabi Muhammad itu selalu sujud berdiri, sujud berdiri, sampai membengkak kakinya. Bârâs Kanjeng Nabi. Ètanya'aghi bân sahabat, "Ma' sampè' saka'ènto, Ghustè? Padahal ajunan sudah pasti surga, ma' tèghâr bârâs sokona panjhennengngan?" Nabi jawabannya satu cuma, "Ya, inilah sebagai bentuk syukur saya kepada Allah Subhanahu." La ghulâ bân sampèyan ngèrèng dhâ-nèka, Pak. Sè nyata-nyata ghulâ bân sampèyan kan ta' andi' jaminan ka sowarghâ. Iyâ, yu, istiqomah. Shalatu wassalamu alaik. Sè lèdhâ, yâ, Masjid An-Nasyiin. Ya Imamal Mujahidin. Lènga' rèya, jâgâ, Pak. Jâgâ ngala' wudhu. Bânnè pas ngala' sepèda dhâghângghângan ka bârâ' ka tèmor. Ma' sè bâdâ yotek ghun pèra' gubis bhender. Possa' bân arnong yâ, dâ' toroy dun labu. Jâgâ, bangun. Subuh nèng du raka'at, èlakonè ta' sampè' 5 mennit. Coba bayangkan, pas ngoca' berrâ' napa, biya? Sampèyan mon ngarè' sapè, palèng jhâ' satengnga jhâm, ma' kowat. Ma' mon soro solat, pas ngoca' ta' kowat. Nampèngè bhâko, dâri malem sampè' ka kol 12 tembus jiyâ, ajemmor, ma' kowat. Ma' mon soro solat, pas lo'-malolo'. Jawaban apa kelak di akhirat? Arapa ma' ta' solat? Berrâ', Ghustè. Mon nemmen bhâko, ma' kowat. Sè ngarè' ka sapè, ma' kowat. Padahal abâ' mon asolat ta' osa on-nyo'on, jâ. Mon ngarè', tèghâr rajâ'ân rebbhâna bân cèthagghâ dhâng-adhâng. Ma' kowat. Èsabâ' ka budi sepèdana sè binè' nolo'. Ngarè' ghi' pas ta' nemmo katoju'ân. Èpanaè' ka attas rebbhâna sè binè', èpanèddhâ' ka kopèng sè lakè'. Ghi' aghellâ' sè lèdhâ ghi' cè' jembhâr ngajhi. Mon èsoro asolat pas ngoca' ta' kowat. Coba pikir. Lah, mangkana para rabu sadhâjâ, ayo, hidup ini hanya sementara. Tidak akan pernah lama kita hidup. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Baina sittin wa sab'in." Kisaran umarku, umat Nabi Muhammad, umurnya berapa? 60 tahun. Engko' 52, sadhâjâ. 71 ghulâ lahir. Andaikan umur Ki Malik itu 60, maka saya berarti sisa hidup hanya 8 tahun lagi. Nyarè apa? Taon dâteng kèrè 7 taon kok la. Taon polè kèrè 6 taon. Jhâ' nyander ka omor. Embiyan jhâ' ngabâs ghulâ malolo. Mala engko' malolo sè ètong-ètong omor. Embiyan kèrè pèkkèr kèya maksodda. Bâ' abdhina 58, kèrè 2 taon berarti embiyan sè maè. Ma' mendheng engko' malolo, embiyan malolo. Engko' sial kèya mendheng pandheng arè-arè. Ta' osa ghâbânta urusan matè. "Fa innal mauta haqqun, wa innan nara haqqun, wa innal jannata haqqun." Kebenaran tentang kematian itu pasti, pon. Empèyan tako' ka matè, pagghun matè. Empèyan bângal ka matè apa polè? Orèng sè la tako' ka matè, ghi' nyarè matè, empèyan. Naè' ka attas jhur maghâghâr, bâ, coba. Mon ma' nyarè matè, empèyan. Lalu apa yang terjadi, Kiai? Yang betul hidup itu caranya bagaimana? Persiapkan kematianmu agar ketika menghadap Allah, termasuk orang-orang yang mendapatkan maghfirah dari Allah, mendapatkan maghfirah dari Allah. Ghânèka sè penting. Carana dâ' remma, Kè Malik? Iyâ mara. Ghibâ ka Pangèran, keluarga, dhunnya kabbhi rè ghibâ ka Pangèran. Ghulâ sejak dulu, pon, senneng ka Jeher bukan ndak ada alasan. Ghulâ bânnya' kanca soghi nèka bânnya'. Kèng ta' enga' ka Jeher. Kenapa? Karena beliau itu dermawan. Amin. Terros dermawan dia. La mellè sepèda, bânnè dâri ghulâ, kabhâr dâri orèng. "Wuh, mellè sepèda cè' bânnya' Jeher." Ah, itu ungkatan ustad. Ah. Ongghuwân, jâ', èngghi, alhamdulillah. Ngen-pelengngen, padâ rèng Mekkah. Oh, rèng Mekkah mon sakè' aghâruwa. La pas ngala' ajâm bellè nasè' Bukhara, du'um Masjidil Haram. Kenapa? Tadfa'ul bala. Karena orèng sè bânnya' sedekah, pastikan selamat dari sihir tetangga itu. Orèng sè bânnya' sedekah, selamat ancamannya dari berbagai macam bencana. Kenapa? Karena sedekah tadfa'ul bala. Sedekah rè bânnè ghâ' du'um pèssè malolo, ngangka' dârâjhât patamè jiyâ. Ghuru-ghuru-ghuruna rowa ghi' ètèmbhâng polè. Arowa apa nyaman? Hah? Ghuru-ghuruna rowa? Arowa, ghi' ètèmbhâng mesti. Ghulâ ngabâssaghi dhâng-ghudhâng sè laèn tadâ' sè nga' rowa. Sè la jafgrit, jafgrit nga' rowa, tèmbhâng polè. Èbâghi ka rèng tan, ghuru-ghuru, dho, soro tompo' bân jèhèr. Èyundi, Pak, umroh jân. Masya Allah. Luar biasa. Tidak lagi kemudian mon ngen-plengen bâdhu obisè ka sar-pasar. Itu hanya ada. Tidak semua. Orang kaya banyak, tapi yang dermawan itu bisa dipilih. Kenapa? Karena orang yang kaya dermawan itu juga masuk golongan orang-orang yang terdepan masuk surganya Allah. Iya, amin. Kan ghulâ mon sobbhu ngonjhângan neng kanto nèka. Biyasana lèma', pas neng sèttong, maso' ka ghudhâng jèhèr. Langsung maca shalawat ghulâ. 10 bân dhâri ghulâ ghâdhi jèhèr. Onjhângan nga' rè ta' tanto 10, jhâ' bisa 4 juta, bisa bârâmpa. Moghâ-moghâ rajâ manfaat mangkèn, ya, Bapak. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa bân ma' bâsa-bâsa ko? Para hadir, para rabu. Jadi, dermawannya itu yang membuat dirinya sehat, yang membuat damai. Kenapa? Karena di antara harta kekayaan yang kau miliki, itu memang ada hak orang-orang yatim, ada orang-orang janda, ada orang-orang yang tidak mampu di sekitarnya. Lah, Kanjeng Nabi dermawan. Dan dia pandai bersyukur kepada Allah. Dhâddhi makè la abâ' la mastè sowarghâ, masih dia sholat. Lah, mangkana ghulâ bân panjhennengngan nga' mangkèn nèka, amolod nèka penting. Abu Lahab, Abu Jahal nèka matè kafir. Pamannya Nabi matè kafir. Ana'na Nabi Nuh, Kan'an, matè kafir, ana'na Rasul. Istrinya Nabi Lut matè kafir. Kenapa? Dia tidak meyakini akan kerasulannya. Makè binèna Nabi matè kafir, mon bân-sroban. Ana'na Nabi Lut matè kafir. Pamanna Nabi, Abu Lahab, Abu Jahal, matè kafir. Napa polè ghulâ bân panjhennengngan, bâ, nang-matennang. Sè ta' neng-ngenneng ponakan kana ka Kanjeng Nabi. Ah, saporana bi' bâdâ sè pon-popon dinna' bân Kanjeng Nabi. Kenapa? Abu Lahab ta' endâ' ètonton. Ketika dia mau dinazah, ditonton bân Kanjeng Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." "Paman, katakan, Paman, tidak ada Tuhan yang pantas kau sembah kecuali Allah." Ètonton, sampè' èjilat mowana Abu Lahab nè. "Wa anna Muhammadan, aku ini Muhammad, Rasulullah adalah utusannya Allah." Akèpèk Abu Lahab nè. "La, wa anna Muhammadan ibna akhi." Dâ' iyâ malolo. "Enjâ', bâ'na tang kacong. Muhammad bâ'na tang ponakan, bâ'na. Rasulullah, Paman. La, wa anna Muhammadan ibna akhi." Ta' endâ' ngoca' Rasul cè' berrâ'. Ngoca' Nabi ka Nabi Muhammad nè berrâ'. Sampè' matè. Turun ayat, "Tabbat yada Abi Lahab." Celaka kamu, Abu Lahab. Walaupun ada paman Nabi, pisah kelak kamu di akhirat. Ada makè paman Nabi. Tapè Abu Lahab, Abu Jahal bân arè Sennèn, prèi ta' èsèksa. Tèngghu di Siratun Nabawiyah. Bân arè Sennèn ta' èsèksa Abu Lahab, Abu Jahal, bân arè sèksa jiyâ, tapè Sennèn libur. Kenapa? Gara-gara Abu Lahab, Abu Jahal sempat senneng atas lahirra Ghustè Kanjeng, ponakanna lahir, sempat senneng. Dhu tang ponakan sehat, sehat, senneng, senneng. Sennèn libur, ta' èsèksa, Pak. Karena senneng atas kelahiranna Kanjeng, embiyan jelas-jelas ta' kafir, embiyan. Makè bâk ler-meller saghuni. Bâk co'-konco'an rowa sè, dhu. Ta' libur sakalè la. Èpor-campor rowa la. Makè la abâ' bâk jârâ jâ dhusa ngarè. Ngandhu'an dârâ. Tèghâr bhutakan kabbhi dârâ ta' mon sakalè. Taro rajâ. Arè kan dhusa rèya. Tapè mon pèyan endâ' amolod, Pak. Bân arè pèyan amolod, mabârâ amolod abâ' ngormat sebagai bentuk cinta ka Kanjeng Nabi. Abu Lahab karena senneng kalahèranna, prèi sèksaan. Mon pèyan bân arè amolod, moghâ-moghâ pèyan menjadi orang yang husnul khotimah, akan dijauhkan dari sèksaan apoy neraka. Amin ya rabbal. Itu kepentingan kita. Mon ngandellaghi amal, dhu sapa sè maso' sowarghâ, Pak? Coba lagi pikir. Sè onèng ka amal embiyan kan embiyan dhibi'. Kalau kita mengandalkan amal baik, amal sè ka'emma yang bisa mengantarkan kita masuk surganya Allah. Kalau Anda misalnya berkata tentang sedekah ghulâ bânnya' kè, sedekah yang mana yang bisa mengetuk pintu surga? Sè abâ' jhât bânnya' rèya. Salat fardhuna sè bâi abâ' la bâk rang-rangrang. Apalagi salat malam. Coba pikir. Lha, mon ta' kèngkana syafa'atta Kanjeng Nabi bân ridhona Allah, rassana abâ' sulit untuk maso' sowarghâna Allah. Mangkana ayo amolod, pabânnya' maca sholawat, yâ, ro. Pacinta. Sehingga pada ujung-ujung kematian abâ', pola mè' Rasulullah dâteng ka abâ', nonton abâ' maca syahadat, "Ayo, Cong, bâ'na segghut amolod, Na'. Bâ'na segghut nyapcap aèng matana karna maca sholawat, Na'." Ketika kita mau mati, Rasulullah datang, "Ayo, bacakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar." Jârèya sè penting. Karna ghulâ bân sampèyan mon pon matè, Pak, dhu tadâ' règhâna, Pak. Iyâ, mon ghi' abâ' odi' molja. Presiden nèka mon dâteng ka pesantren, ta' enga' bhâi ghulâ ri'-bâri'. Nèng è Jember, ghulâ soro jemput. Sabulân sabellunna, kursi yang akan ditempati presiden ètanya'aghi bân intelijen, pasukan pengaman presiden, "Kor sènga' rè. Ada penjinak bom, ghu-tèngghu. Kalau sudah aman, segel, Pak. Srat, srat. Jangan dipakai lagi sampai presiden datang." Sè andi' ro-soro jhâ' ngangghuy jârèya. Ma' dâ' iyâ rè, Pak. Jeddhingnya presiden, toiletnya ke mana? Kalau misalnya presiden mau ke jeddhing, patao. Kamarra kèyaè rè, la. Ini, Pak. Kala' anduk kabbhi, kala' bun-sabun, kala' kabbhi. Ghântè'èn sè anyar, segel kèya. "Maaf, Pak. Selama presiden belum datang, jangan dipakai lagi." Bâ, saya ini akemmè di mana, pas, Pak? Jhâ' jeddhing, jhâ' ghempa' ghâri' itu. "Mohon maaf, Pak, saya cuma menjalankan tugas." Bâ, iyâ tugas-tugas, Pak. Masa ko' soro ka songay, bhender ko', Pak? Sabulân rè, Pak, jhâ' ko' bâgi. Yang mau nanak di dapur semuanya dicatat, Pak. 200, 300 orang yang nanak, semua lengkap dengan KTP-nya, diambil oleh intelijen. Dhâddhi jhâ' sakèng presiden ngakan pas bâ' ngen-pelengngen sakonè', semua orang dapur tangkep kabbhi ro bân intelijen. Engko' rè sapa sè tol-ngontrol tang mènoman? Dhâggi' wah ngen-pelengngen ngènom rè marè. Ko' kan ta' toju' mè' kèng la bâdâ mercona apa dâ' budi. Ini bapak polisi ini ada. Di depannya presiden itu adalah mobil polisi lima. Di depannya lagi itu Harley Davidson. Bâjâ ghulâ sè. SBY pernah, Jokowi ghulâ pernah kehadiran gini. Di belakangnya lagi. Dan sebelum hadir, ada 150 Paspampres, pasukan pengaman presiden. Nyampor ka pangajiân nga' rèya, Pak. Intelijen. Pas toju' kèya neng è adâ'. Kanan kiri terros, terros 50 orèng. Dan itu intelijen. Ngabâssaghi ka pangajiân kèya. Nga' rowa, Pak. Moljâna luar biasa. Tapè sala matè, Pak. Èpendem presiden. Nongngep, Pak. Bhender napa bhunten? Bâ bhender, mon matè bhendem. Masa' mon matè pas è bâ' tas nyèyor nga' rè ponanan? Iyâ tompes, Pak. Èkakan ebbu' bân èr-lè'èr sakalè. "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dari tanah Adam itu dicipta, dan ke dalam tanah manusia dikembalikan lagi. Bhender, ghi? Makè kèyaè. Iyâ, kèyaè ghi nga' rèya. Salaman kabbhi. Ghulâ malem talango. Siangnya saya dengan Bupati Fauzi di Kemenag, ada juga Kemenag, saya pidato neng ka'issa', malem ka Talango. Wuh, toron dâri kapal sè salaman ka ghulâ, masya Allah, Pak. Bâ' nabrak ghuru ta' ghuru. Enga' sè pon ghulâ andi' barokah nèka. Kèng ghulâ ta' patè senneng. Karna sè acabis sè nya'-bânnya'an ghuru ghulâ andi' paèn. Dâ' sè acabis pèssè sakalè. Bâ' nabrak malolo. Cokop jihir sèttong la ta' masalah jâ' kangko. Ta' osa bâ' nabrak, tapi meyakinkan, hidupnya itu meyakinkan. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, arè dhâggi' ghi' tobungan, padâ mawu ghulâ, ba'da maghrib dhâggi'. Marè ghânèka langsung ka Pakong dhâggi'. Besok kembali lagi, Jakartaan yang ada di, nah, ka'emma nèka yang ada di Talango. Bâli polè ghi', Pak. Ka Banyuwangi marè nèka, terus ka Lampung. Semuanya bermaulid Nabi mangkèn nèka. Lah, harapannya ghulâ bân biyân, sala matè karna abâ' pas nga' ghuru, arapa ma' èbhendhem orèng mon matè? Karna kalau erroh dicabut dari tubuh manusia, itu namanya mayyit. Dhâddhi, biyân mangkèn nyama manossa, polana ghi' bâdâ errohna, akalebbu' ghânèka. Tapè mon cabut erroh bân Pangèran, biyân pas ta' akalebbu' dhâggi' ghânèka. Lah, ghânèka mayyit, pas. Mayyit itu apa? Bangkai. Bangkai itu apa? Bhâthang, tèngghu, lihat kamu. Dhâddhi orèng rè kan pas èbhendhem karna bangkai. Manusia nèka bhâthang sala matè. Membusuk semakin lama, semakin membau, aromanya enggak hebat. Mangkana dhuli bhendhem, yang bisa menyimpan bau busuknya manusia hanya tanah. Kan mangkana, Pak. Pas tadâ' règhâna sè la matè. Iyâ, mon ghi' odi' ghâghâ. Sè la matè, bân. Larangan sapè mbiyan pas sè la matè. Mon sapè matè, wallahi ghi' bâdâ sè dhim-nyèndhemmi, Pak. Ghi' nabâr kolè'na sapè paju. Mon mbiyan matè, sapa sè nabâr kolè'na mbiyan? Èghâbây hadra kolè'na mbiyan. Tebbhu sakalèyan duwas padâ sakalèyan mbiyan. Itu, Bapak, kalau manusia, enggak, kalau sapi, sokona sapè ro makè ta' pernah sapatuwan. Mbiyan pernah nganalè sapè sapatuwan ini? Enjâ' mè' pernah kaos soko dâri dinna', ya. Tapè sapè ro mon matè, kettok kokotta, ghentong è pasar, laris, lo, terjual habis. Makè bânnya' calettong ro. Kenapa? Karena kalau kokot èkella' dhâddhi kèkèl. Campor bakso, bakso kikil. Campor soto, soto kikil. Ta' osa campor bakso bân soto, empos-pos kokotta nyaman, do. Aro mon dhin sapè, bân. Coba mbiyan. Sè sapatu bân arè, rè. Padahal sandal kettok ghân to'otta mon matè. Uji nyali, kemma ghârus to'otta mbiyan bân to'otta sapè. Ghentong ka pasar, Pak, papolong bân to'otta sapè. Mon ta' buru bân sè adhâghâng, jhâ' ngoca' ghulâ. "Ya Allah, ma' to'otta orèng rè sè bâdâ è na'-kana'." Empiyan menakutkan kalau sudah mati, Pak. Coba, coba mon ta' parcajâ, anu pon, di-odiyaghi. Colo'na sapè, Pak. Walau sudah banyak liurnya, ajhâilan malolo sapè roh. Oh, sengnga', Masya Allah, ta' lebur sakalè, Pak. Tapè mon sapè matè, coba kerak bibir sapi, potong, rebus, itu bisa menjadi cingur. Campor rojhâk, rojhâk cingur. Mahal, rojhâk cingur. Jhilâna sapè kalau dipotong, digoreng, bestik lidah, separuh lidah 80.000. Mahal. Kenapa, mbiyan? Ma' ngebbhâs colo' ghulâ. Ya, mara, colo'na Kè Malik rèya la. Mon matè coba Kè Malik kerak bibir rèng pidato malolo rèya. Rebus. Bâdâ dhâddhi cingur. Campor rojhâk, patabâr ka rèng ghârujhughân dinna'. Ya, congor Kè Malik, congor Kè Malik. Sapa sè ngakan? Arè colo'na kèyaè, Pak, ta' paju, Pak. Napa polè? Colo'na mbiyan kabbhi, Pak. Mbiyan jhâ' ngebbhâs colo' ghulâ, ma' dhin mbiyan ghu'-tegghu' kèya colo'na ghini. Ma' la ngebbhâs tang colo' malolo, ma' la ghellâ' mbiyan. Kan padâ bhâi, rè. Terakhir, bunto'na sapè. Ekornya sapi itu, makè la apolong bân calattong, coba potong, rebus, itu menjadi sop buntut, Bapak. Ghulâ ka Malaysia, Pak, arè, pidato di Damansara, ghulâ pidato di Cheras, terakhir, ghulâ pidato di Petaling Jaya, PJS 4, Kuala Lumpur. Pa' arè èberri' canai malolo, ghulâ. Canai. Teh tarik, teh tarik, tèghâr bâk-bâk tabu', ghulâ ta' nyaman sakalè. Duh, ngakan apa kok neng dinna'? Akhirnya saya tanya, "Ayo awak, awak bawa ke kedai itu." "Untuk apa?" "Aku suka sop buntut." Nyarè sop buntut tadâ' è Malaysia. Akhirnya saya minta menu, coba lihat menu makanannya. Ternyata ada sup ekor. Berubah dari bunto' ke ekor bisa. Sup ekor. "Lah, ini ada," saya bilang. "Loh, sampean bilang buntut tadi." Bâjâ ekor buntut rè padâ jhâ' dhâng-madhâddhâng. Pakalowar dhuliyân, Pak, kok lapar, ya. Ternyata mahal sop buntut, ya. Sakerra' 20.000, Pak. Nè'-kènè' tello'an rowa, satobung, 160.000. Masya Allah, ma' rang-larang tellu bunto'na sapè. Pak, empiyan kan bâdâ kèya bunto'na kan? È lem sarong jârèya, Pak. Coba palè' ka budi, jâ palè' budi, coba. Itu ekor. Kan satèya ghi' ngadhep ka adâ', ya palè' ka budi coba. Mon dhin sapè kan bâdâ è bâbâ buluna. Mon sampèyan nyangsang ghi' bâdâ è attas. Karna adhebbhâ ghi' ta' pangadhep ka budi bân Pangèran. Coba mon matè jiyâ ra'-kerra' coba. Palèng dhâddhi tello kerra' dhin biyan. Dhâddhi tello kerra'. Tapè mon sè bâk rajâ, ya lèma kerra' berarti dhin biyan. Sabâ' ka tobung, coba, patabâr ka orèng, "Ya, sop buntut, sop buntut." Sapa sè ngakan? Sè ghi' ta' kella dhin biyan celleng bâdâ ta' tokar tengnga jâ. Artinya apa? Kita ini nggak bisa mengandalkan fisik. Allah tidak menilai ketampananmu. Allah tidak menilai kecantikanmu. Allah juga tidak menilai pangkat jabatan dan harta kekayaanmu. Tapi yang dinilai oleh Allah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Siapakah yang terbaik dalam hidup? Iyâ, mara nèndhâ Kanjeng Nabi. Iyâ, mon nèndhâ ibâdâna, enga' kèyaè, mungkin nèndhâ zikir bân ibâdâna. Mampu nangko' nga' jârèya. Iyâ, mungkin nèndhâ dâri sisi sadhâkana, kalambâ'na Kanjeng Nabi. Di antara beberapa harta kekayaan yang dimilikinya, Kanjeng Nabi bisa bersedekah. Mon nèndhâ kabbhina, Pak, rèpot ka Kanjeng Nabi. Sapa sè bisa noro' kabbhina? Perjuangannya, Iyâ, sè ghuru noro' perjuangan kaguruan Kanjeng Nabi. Iyâ, mon lakè ka binè, bagaimana Nabi memimpin sebagai suami kepada rumah tangganya. Kanjeng Nabi nèka open ka binè. Kanjeng Nabi nèka mon ngolok rajina selalu dengan kata-kata, "Ya Humairah, wahai yang merah pipi." Ngalem lho Kanjeng Nabi. Mon ka rajina nèka, kenapa? Karena hakikat perempuan itu adalah apa? Senang disanjung, senang dimanja, senang dipuja. Perempuan itu. Mangkana sampèyan ijâi sè po-seppo rèya. Nyaè ro èstona bhuto perhatian, makè la seppo nga'. Jhâ' nadina malolo, jhâ' dhâng-kadhâng 2 arè ta' ètemmo nyaè, ta' ènya'-tanya'aghi sakalè. Mon ajâm èlang samalem ètanya'aghi. Jâi èlang 3 arè nyaè ngeng-cengngengngen ta' tao jhâ' jâi èlang. Jhân seppo perhatiannya coba, mon bâdâ nyaè ngocèk sambel è dâpor, panggil dengan nada-nada yang indah. Gitu. "Sayang," gitu. Mon ta' noro' bân cèko-cèka lonca' nyaè. "Apa sih, Ayah?" deh. "Kobâsana nga' jârèya." "Wahai Dinda." "Apa sih, Kanda?" Can tatangghâna, "Ah, masih bâdâ Angling Dharma neng bârâ' bengko rèna." Jhâ' sar-kasar, ya. Salebbina, kèbâ ibâdâ ka Ghustè Allah. Ngimamin, jembhâr mon binè, bâh, bâdâ lakè ngimamin. Allahu Akbar. Mestè sè binè ngoca', "Ya Allah, Kau bimbing aku menuju surga Allah, ya Allah." Dâ' iyâ. Kor pateppa'. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Can sè binè, "Ya Allah, teppa' ka rèng Jepang tang lakè rè." Pas nèkang pabhâjângnga dâ' iyâ. Bâdâ kok sè ngalèdhâ. Can sè binè, "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarong berarti tang lakè." Bâdâ sè dâ' iyâ, ya, apa ètampè nga' rèya bâdâ. Sè ta' mondhuk, ya. Ollè lèngan alir, oh, neng dâ' iyâ. Rè, mon capo' angin, abâs. Karè sè nongngep arè marè mon dâ' iyâ. Ayo, abâs, abâs. Tuh. Praktek takbir. Ngenalè, ghi? Sè budi ngenalè, Pak? Ayo, abâs, ya. Mau praktek sholat. Bânnè neggu' mik nga' rè rèng sholat, bânnè. Sampèyan ma' ngabâs mik malolo. Dhâggi' lagghu' nyambi mik kabbhi, ta' osa. Ta' osa mik. Kanjeng Nabi mon atakbir, ketinggian tangan, ibu jari, jempol, loros dengan kedua daun telinga. Allah, abâssaghi. Mon èangka' tanang nèka, jempol nèka okorna ghân kopèng. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Nah, nèka. Ini fikih laki-laki. Sederhana. Mon binè' angka' ka attas sakonè'. Jhâ' nga' rèya mon binè', ka attasan sakonè'. Tegghu' jiyâ, mè' bâdâ sè ghujur ka bârâ' ka tèmor apa jârèya. Mè' capo' angin apa dâ' iyâ ro. Jhâ' nadina jârèya, dâ'. Nah, dâ' iyâ carana. Nah. Ta' osa tèghâr dâ' iyâ. Arapa? Ma' tèghâr masang ghudhâ-ghudhâ nga' rèya sholat. Sholat takbir, Allah. Makè malaèkat sossa sè nyatèt. Arapa kareppa? Asilat apa sholat? Ta' osa tèghâr dâ' iyâ, ruwet Islam rèya. Bâdâ sè santai ghâllu, terlalu enjoy. Pas sholat terlalu santai. Allahu Akbar. Enga' sè lècè' abit neng gerit bhâko dâ'. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can malaèkat mon cè' lapar, ma' ta' ngakan kadâ' orèng. Ayolah, yang sholat itu pabhender, pacè' sèpa' dâ' iyâ romana sholat. Paghâghâ. Allahu Akbar. Panyaman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Dâ' iyâ ro. Mon ta' tao jhâ' ngimami. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghshubi 'alaihim waladdallin. Can makmum ancor pas bâ. Nyamanan dhâddhi makmum, sè ta' tao, jhâ' pangadâ'. Bâgi ka sè tao. Mangkana mon bi' ana', yo, pamondhuk, an-nasyi'in, ya. Korang apa, ghi? Binèna jhâhèr mondhuk dhisa, makè ta' dhâddhi kèyaè. Tapè dhâddhi binèna pangosaha. Oh, ghâghâ alumni neng aro. Dâ' iyâ. Makè la ta' dhâddhi kèyaè, tapè pas dhâddhi pangosaha, membela rakyat yang kecil untuk kepentingan mengangkat derajat. Oh, Kobâsa, Pak, mon sabbhân sè namen bhâkos sengka rèng Madhurâ. Karna modâ malolo, iyâ. Ècapo' sè tè bân jihir panaè, ngoca' rèng Madhurâ, "Mon mangkèn bânnè ghâ' Tegghâl sè tamana bhâko kè, kobhurân tamana bhâko kè bân kaulâ mangkèn." Èlang paèsan-paèsan marè rèng dinna' rèya sakalè. Allahumma shalli ala Muhammad. Korang lahan mon sadhâjâ, Pak. Dhâddhi, moghâ-moghâ kaulâ bân sampèyan salamet odi' dhunnya kantos ka akhèrat. Lah, mon terro andi' ana' sè mapan, hafid, mon terro andi' ana' cerdas, tatakramana mapan ka rèng towana, dâ' remma carana, sampèyan mon apolong bân binèna, pabânnya' maca shalawat. Shalawat nariyah baca. Mon terro yang hafidil Qur'an, tatakramana bhâghus, istiqomah ibadah. Onèng shalawat nariyah. Allahumma shalli sholatan kamilatan, wa sallim salaman taman. Arowa, baca ro ka budi. Mon apolong bân sè binè', baca'anna bârâmpa? 4444. Bâ, songgu ghâmpang aghâbâyâ ana' sè istiqomah. Baca kadâ' ro. Sè binè' la kadhung mokka' kalambhi, bâ. Bâ, maca abit, Ka'. Bâ, maca shalawat ko' ghi' lè'. Shalawat apa? Nariyah. Baca bârâmpa? 4444. Ollè bârâmpa la, Mas? Ollè 30, yâ, ghi' lè'. Can sè binè', terrossaghi la, Ka'. Engko' asapon, engko' maso' angin, ko' tè'-dântè'an bâjâ molè ghi' lè'. Jhâ' mon apolong, sabellunna apolong rowa yâ kadâ' la, dâ' iyâ rowa. Sè la para' dâ' Bapak Ibu Rasulullah, Pak, buru apolong bân binè, syafa'atta Ghustè Kanjeng, gitu, pamapan. Coba, jhâ', arè bâdâ keyboard, bâdâ anu, arè. Coba keyboard dulu. Saya mau baca. Hah? Itu ada itu. Bânnè, tadâ'? Oke, Tibbul Qulub aja. Allahumma shalli. Dâ' iyâ marèna. Panyaman, mik, mik, mik. Engko' ghi' buru duet, duet bân Jeher. Neng di, oh, dâ' iyâ. Coba nèngghu neng TikTok, men, dâggi' bâdâ. Mangkana dâpa' ka tengnga, pas bânnè shalawat Tibbul Qulub, shalawat sè laèn. Padâ posang. Bâh, dâ' remma rè mang arè-arè dâ' bhâi. Maso' dina bulâ, la ta' kennal hukum. Pon, yâ, coba tes. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi. Ngèrèng, sareng, sareng. Sareng, yo. Allahumma shalli ala sayyidina, semuanya, Muhammadin tibbil qulub. Sareng, sareng. Ya Allah. Sadhâjâ sè hadir, selamatkan, ya Allah, dari berbagai macam bencana. Ya Allah, barokahaghi dhunnyana, ya Allah. Barokahaghi keluargana, ya Allah. Damaikan hidupnya, ya Allah. Damaikan, ya Allah, dengan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi. Sekali lagi, sekali lagi. Yo, yo. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sekali lagi, yuk. Allahumma shalli. Semuanya, tangannya yang di belakang diangkat semuanya, ibu-ibu. Ekspresi kecintaan kita kepada Rasulullah. Tibbil qulubi wa, tangan ampiyan, angkat, angkat, ayo. Wa afiyatil, semuanya disyuting. Wa abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Dari An-Nasyi, dari Pondok Pesantren An-Nasyi. Bagus, luar biasa. Nanti kasih keyboard lah. Kasih keyboard, biar bagus, operatornya bagus. Yo. Tadâ', bâdâ keyboard tapi. Oh, mestinya ada keyboard nanti. Sallallahu gitu. Setiap hari begitu. Sè kèbâ engko' ka Kalimantan, kèbâ teppa' ka Hadra Madura. Di YouTube kan banyak. Kè Malik, kalau bisa ini, Kè Malik, bawa ke Kalimantan. Loh, siapa yang ngongkosi? Kami tanggung tiketnya semua, Kiai. Yang nyaman, mon nebbhu bân engko' rowa nyaman. Pola mè' marèna kan tangghâl 4 rè. 4 Rasol, engko' ka Mekka, ka Jeddah. Onjhângan. Mè' noro' adâggi', ngèrèng. Ngongkos maksodda, bânnè noro' malolo. Arè bânnè gratisan, dè, bânnè entara ka air mata ibu, dè, entara ka Madinah. Allahumma shalli. Kaulâ lebur ngabâs sampèyan, Pak. Lèsanna ghellâ', matana maddem. Berarti sampèyan pon hidup di dua alam molaè ghellâ'. Ngoca' ngèdhâ ghi' aghellâ', dè, ro. Ngoca' ngèdhing la cè' ta' kowat sakalè mella. Moga-moga sedikit ada manfaatnya, èngghi. Sampèyan kabbhi dhâri bâghâmpang rejhekkè. Jihir sakeluarga, termasuk Ki Nuruddin, Haji Nuruddin, satarèna kabbhi, moga-moga èpasèhat bân Allah. Èpamampu menjaga bisnisnya sampai bertahun-tahun lamanya, kaangghuy nolong masyarakat miskin yang ada di Madura. Bân kaulâ sampèyan kabbhi ta' ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi. È dhunnya apolong, neng akhèrat dhâr padâ èpapolong sowarghâna Allah. Ala hadzihin niyah, wa ala kulli niyatin shalihah, wa bi syafa'ati Rasulillah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan pada pertemuan hari ini. Moga-moga rajâ manfaat barokah, ngghi. Sakèyan tebbi saos, hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.